Kumta Moses ulaya lam yaki Israel na kaduriaw basaw. Kilaya ledru syakari klau jong kasur. Te kila jahat lai sngilanti hakata kari klau. Bat kim sim la sem Te men ba kilaya poi samara. Kim la bandi yaki jong kamara. Na ba kilak thang. Na margata lakhot kerteng kamara yaka. Uta upat ba te ulak nyum yaw Moses. Kidaya ong. Ngin sadi ayu. Te ula duway ha utray. Te utray ula peni yaw dieng yaw. Yaw ba haba ula bret ha kita ki Kita ki ken kilabang. Hangta ula bo yaka hukum. Bad karukom yaki. Bad hangta ula tenjo yaki. Bad ula ong. Lada men sengap biang-biang ru yaga ktin jong utray ublay jong me. Bad lada men le ru yaga ta kabadey hakmat jong u. Bad men sya skor ru yaki hukum jong u. Da kabaraki yaki niam kirukom jong u baro. Ngan dabu hame kaway ru ken na kita ki jingpang. Yaki bangalawan lam halor ki Egypt. Naba mga ngalong utray uba penim yame. Ti kilayawan poy sa ilim. Ha kabaladon kat ar teliki umpo liw. Bat hinyo po teliki ding telay. Bat kilaya syong dara hangta harod kita ki Ti kilanang jahat na ilim. Baru ba ki kuan Israel baro. Kilayawan poy sa kariklausin. Kabahapdeng ka ilim bad Sinai. Hagat sngi kabakhatsan jong ubnay ubaar. Hadin ba kilami no nagari Egypt. Bad utaw ba ki kuan Israel baro. Kilayak nyum yaw Moses. Bad yaw Aaron. Ha kata kariklaw. Bad ki kuan Israel kilaya ong haki. Bandangi ngilayap da kakti utray hakari Egypt. Men bangile syong hajan ki kiudo. Men bangile bam yaukpu haban da kadang. Nabapila walam no yangi ha kani kariklaw. Ban penyap yaw ni upat ba baro. Da kajing tangan. Utray te ula ong hau Moses. Hakmi ngan penham yaukpu hapi nabning. Baru ba unmi no banlum kababiang sisngi. Bangan yo tenjo yaki. Lakin yat haki hukum jonga neem. Kumta Moses baru Aaron kilayathu haki kon Israel baro. Andala janmid pinsatip bautray uwalam no yapi na kari Egypt. Bat hagaba minstep pinyo yaga buram utray. Nabaula yo sngow yaga jingknyum jongpi yaw utray. Kalajati menbau Aaron udang keren hautau ba kikon Israel. Bakilaya kmi syapang kata gariklaw. Hakmi ru kaburam utray kalami pau hautau lo. Baru try ula keren hau Moses udaong. Ngalayo sngow yaki jingknyom ki kon Israel. Tu keren haki da kabaong. Andala janmit pinyo bam yagado. Bat menstep ru anpen kedang yapi daukpu. Kala jati habala janmit. Baki klau kilayawan kiu. Balaya taplup yaga jaga syong dara jongki. Bat menstep ko jer kaladon barok saudong kata kajaka syong dara. Ti men bakata ko jer kabaladon kalarengat no. Hakmi ladon halor kata kariklaw. Eire kabapelun. Kibarit kum utha halor kakendo. Ti habagi kon Israel kilayo iyaka. Kilayo ong paralokhi. Kamana nabakimtip ka kalong. Te Moses ulaong haki.
Uni uta ukpu yau bau trai ula ai hapi bapin bam. Kani kalong kata ya ka bau trai ula hukum. To lumpi uwe baro naka kat ba udon kamban bam. To pinsim uwe nakabenta kita kibadon haki yeng jan jong u. Te ki kon Israel kila le kumta. Don kibala lum kambon. Don ru kiba kamduna. Te haba kila yathau yaka haka omer. Uta ubala lum kambon. Shimla don kabatam. Utaru ubala lum kam kendiat. Shimla duna. Kila lum uwe baro. Kadba udon kam ken. Moses ula ongte. To mano wat pensa satya naka hadu lasai. Penban kim shimla sngap yau Moses. Henry don kibala pensa naka hadu menstep. Te kala manksan. Bad kala iutung ru. Te Moses ula bitar yeki. Kila julum ru yaka man kastep. Uwe baro kat ba udon kamken. Te haba kasngi kala shit kala umno. Te hagasngi kabahan riu kila lum arsha ukpu. Bad Moses ulaong. To baham yagata menta. Naba menta kalong kasabaton ya utray. Pimla ban shem yakani menta. Ha kalingka. Henriu sngi pin lum yaka. Henry hagabahan yo. Kalong kasabaton. Hagata pin shem ruem. Penban ladon na utaw ba. Kibalami no hagasngi kabahan yo. Ya kabandum, te kim shim la shem ruem. Ki khon Israel te kilaya bam ya kamana sao posnem. Tan enda kilaya 1 point shakari kabasyong briw. Kilaya bam ken ya kamana. Tan enda kilaya 1 point shaki road kari kanan. Te upat lang ki khon Israel baro. Kilaya mi na kari klausin. Halagi jinglej, kat bakum kahukum utray. Bad kila syong dara harepidim. Henry shim ladon bandi upat ba. Namar kata, kipat ba kila knyum ya Moses, kidaya ongru. To ay yangi bangindi. Bad Moses ulaong haki. Balay piya knyum yanga. Balay pitin jo yaw try. Kipat ba te kilayas liang hangta. Bad kipat ba kila knyum yaw Moses. Kidaya ongru. Balay malawalam no yangi nakari Egypt. Ban penyap yangi. Bad yaki khon jongi. Bad yaki jingri jongi de dagabas liang. Te Moses ulagar pat jam hau try. Udaong. Nganle ayu yaw ni upat ba, sakendiat kin salentem yanga. Utray te ulaong hau Moses. Tu yaj haswa uta upat ba. Batu shimlem bat me, nagitemen basan jong ki Israel. Tu shimru yaw ding do jong me, halakakti. Daw uba melasyo yakatakawa. Tu lejru, hakmi, ngan yeng hakmat jome hangta halor umau siang hahorep. Bat men syo yauta umau siang. Te ka kan sami no na u. Bauta upat ba yo di. Te Moses ulale kumta hakmat kita kitemen basan jong ki Israel. Te ulakot ye ka kerteng jong kata kajaka masa. Bat Meriba. Namar ka jingye pen ki khon Israel. Ban namar ba kila tenju ya utray. Daga baong. Utray udon hapdeng jongi ne em. Anda kumta lawan ki Amalek.
Bad kilayale thma yaki Israel haripidim. Te Moses ulaong hau Joshua. Tu jit hangi yaki rangba. Bad tu mi no banyele thma yaki Amalek. Lasay ngan yeng hakli uta ulom. Bad udieng do jong ublay ha kakti jonga. Kumta u Joshua ulale kumba u Moses ulaong hau. Bad ulayale thma yaki Amalek. Ti u Moses u Aaron bad u Hur kilalit kiu hakli uta ulom. Tikat ba u Moses uladang ra sa jrong yalakikti kila ki Israel. Ti haba ula penhyar yalakikti kila ki Amalek ken. Henry kikti u Moses kila sakray. Ti kila shim da umaw kila buru hapo jong u. Bad ula syong halor jong u. U Aaron de bad uhur kila ya kershan yakikti jong u. Uway syakaway kaliang bad uway syakaway pat. Kumta kikti jong u kila ne skem. Hado bandala sep kesngi. Ti u Joshua ula job tiaw yaki Amalek bad upaj ba jong u. Da kaserti white lam. Utray ula ongru ha u Moses. Tutho yakani haka kitam. Banlong ka jingpan kan mau. Batu yatho ru hau Joshua. Namarngan pendam no khot yaka jingkan mau yaki Amalek. Napo kabning. Baru Moses ula tei yaka duan. Baru ula khot yaka kerteng jongka. Jehovah Nisi. Naba ula ong. Namar utray ula smai. Utray unyo kabayale thma. Yaki Amalek. Pateng lapateng. Hau bnai ubalay. Andaki khon Israel kilaya mi no nakari Egypt. Hagata ka kasngi kilaya 1 point. Syakari khlaw Sinai. Namar kilaya let mi no na refidim. Bad kilaya 1 point syakari khlaw Sinai. Bad kilaya syong dararu. Ha kata karikhlaw. Ti hangta ki Israel kila syong dara. Mar persya yaw taulom. Bad u Moses ulalit kiw sa ublay. Ti utray ulakhot yau na uta ulom. Udaong. Kumni men ong hakajing u Jacob. Bad men yatho hakikon Israel. Pilayo i yakata yakabangalale haki Egypt. Kumno ngalaba yapi. Halor kitab niyang kipukni. Bad ngalawalam yapi haladihi. Ti namar kata. Lada shisha pin ko ngu yakaktien jonga. Bad sumar yakajutang jonga. Ti pin long ka jingkan show. Kabadey ka jonga hi. Nalor kibriw baro. Nabaga pertay baro ka jonga ken. Pin long ru hanga. Kahima lingdo. Barkajat benriw bakentang. Kini kiktien yakibamen kren. Ha kikhon Israel. Bad Moses ulawan. Bad ulakhot yakitemen basan jong upaj ba. Bad ulabu hakmat jong ki. Yakini kiktien baro. Yakibau try ulahukum yau. Ti uta upaj ba baro. Kilayatho lang. Bad kilaya ongru. Yagata baro yagabau try ulakren. Ngin leken. Bad Moses ulalik yatho. Yakita kiktien jong upaj ba. Hau try. Bad utray ulaong hau Moses. Hakmi. Ngan wan hame haul o badum. Bau upaj ba unyo sngow habang akren bad me. Bad ba unget yame halagarta. Bad Moses ulayatho yakita kiktien jong upaj ba hau try. Ti utray ulaong hau Moses. Tulet siya upaj ba. Tupen khoj ru yaki mentang bad lasay. Bad kin sajde yalaki Jacob. Bad bakin kre hamar kasngi kabalay. Namar hakata kasngi balay. Utray unsawan her
hakmat upat ba baro halor ulom sinai. Men boru yakiput yau upat ba baro saudong. Daong to sumar yaladi bapin om kiu sau tau lom. Lanikta yakirot jong u. Uno ru ubakta yau tau lom. An penyap sisa yau. Wat ai bakaktikan kta yau. Henry da sisa. An lentem yau. Lani siat yap yau. Laulong umran. Lani ubriu. Un om imsu. Habagaturoy kan sawa jam slem. Kinsa kiu. Sya utau lom. Moses ulalik hiarte na utau lom. Sya utau padba. Bad ulapan ko ya utau padba. Bad kilasat ya laki jan. Ula ongru ha upadba. Tulong pi kibalakre. Ha kesngi kabalay. Wadled pi halaki tengah. Ti ha kata kesngi balay. Min step Ladon ki perthat bat ki leili. Badul o ubar ben halor utau lom. Bad ka jing sawa katuroy bajam Kat ba ki briu baro haga jaga syong dara. Kilaya kenyo ken. Badu Moses ulawalam no yau ba na katagadara. Yagaban yeshem bad ublay. Te kilaya jeng hatray utau lom. Badulom sinai ulami tedem baro uwe. Namar utrai ulahiar halor jong u hakading. Bad katedem jong u kalakiu kum katedem kalawarding. Baru tau lom baro uwe ulaknyo Temen baga jing sawa katuroy kalaslem Bad kala nang kham jam. Moses ulakren. Baru blay ulaphay ktien yau da kaktien sawa. Utray ti ulawan hiar halor ulom sinai. Halor kakli uta ulom. Ti utray ulakot yau Moses syakli uta ulom. Moses ulalik kiuru. Baru utray ulaong hau Moses. To lek hiar. To hukum skem yakibriu. Bayo kintur lingba hau trai, ban kmi shan. Bat bayo bon naki, kin yap no. Batu ai baki lingdo rudi, ki bajuwan hajan utrai, kin yapen ko yaladi. Yo ba utrai un kentur yaki. Kum tau Moses, ulali hiar syau tau paitba, bat ulakren haki. Baru try ula ong hau Moses. To wan kiu sanga hau niu lom. To sa hang taru. Bangan ai hame yaki mau lingkniap. Bad yaki hukum. Bad yaki adong. Yaki bangalatho. Bamen yo hikai yaki. Ti Moses ula yeng. Baru Joshua usyakri jong u. Baru Moses ulalik kiu sya uta ulom jong ublay. Anda kumta ula ong hakita kitiman basan. To nang ap yangi hangdi. Tan undangin dawan pat syapi. Ti hakmi u aron baruhur. Kia don lembat pi. Lada uno ru udan kano ru kakam. Ai baon lej haki. Baru Moses ulalik kiu sya uta ulom. Baru o ulatap ya uta ulom. Bad kaburom utray kalane halor ulom sinai. Uta ulo ti ulatap ya u henriu sngi. Ti hagas sngi kabanyo. Ulakot yau Moses na pedeng uta ulo. Kajingkmi kaburom utray ti kalalongkum kading. Kababamdo, hakli uta ulom, hakmat kikon Israel. Ti Moses ulalet syapdeng uta ulo, baru lakiu no sya uta ulom. Baru Moses ulasakru, hauta ulom, saupo sngi, bat saupo mit. Ti habau tau paitlang,
ulayo i ba Moses utot banwan hiar na utaw lum, utaw pait lang ulaya lum lang hau aron, bad ulaong hau, to yeng, to thao ble yengi, banlet shashwa jongi, nabaw ni Moses, utaw ubriw ken ubalawalam artet yengi nagari Egypt, ngimtip syu laja ayu yau, te waron ulaong haki, to launo yaki jingdeng siar ki bahaki skor ki tengah jongpi, bad yaki jongki khon senrang jongpi, bad yaki jongki khon kentei jongpi, bad to walam yaki hanga, te utaw pait lang baro, ulaya launo yaki taki jingdeng siar ki bahaki skor jongki, bad kilaya walam hau aron. Habaula pediang ti yaki, na kikti jongki, ula penlong dur daka atiar, bad ula thau khon masi daga basusan. Kilaya ongti, uni ulong ublay jongme, a Israel, ubala walam artet yeme nagari Egypt. Te habau aron ulayo i yakani, ula te yakaduan hakmat jong u, baru aron ulapan bena udaong. Lasai kan long ka jing kawai hautrai. Te ladang step kila yaki. Bad kila kenya yaki jing kenya thang. Bad kila ya walam yaki jing kenya bapen yesuk. Anda kumta kita kipait lang kila ya syong ban bam bad bandi. Bad kila ya yeng jod ban yelekai. Te utrai ulaong hau Moses, to khilet da hierno, na bautau pait ba jongme, ya uba melawalam no artet nagari Egypt, ulapan snew yaladi. Kila yaj sakma no kloy nagatagalinti, ya kabangala hukum yaki. Kila yathau durkhon masi, balasusan haki, bad kila yamani yau. Baru try ulaong ru hau Moses. Ngalayo i yaw ni upait lang. Bat hakmi ulong upait lang uba e rendang. Namar kata to e no yang amenta. Baga jing bitar jonga kan yo me bok persya yaki. Bat bangan yo penduk no khot yaki. Bat ngan penlong yame ya kejaj benriu bakrau. Ti Moses ula kerpan akmat utrai ublay jong udaong. Trai. Balay baga jing bitar jong me kan me buk persya yaw pait lang jong me. Yaw ba malawalam no nagari Egypt. Daga bor ba bat daga kti badon bor. Anda kumta utrai ula kelano nagataga basniu. Ya kabaulat mu banle. Hau pait lang jong u. Te Moses ulap hai. Bad ulalit hiar arsut na utaw lum. Bad kita ki artali ki mauling kniap. Jong ka jingkla. Ha ka kti jong u. Kini ki mauling kniap ya ki balatho halor. Baro arliang jong ki. Halor baro arliang ken latho yaki. Te habau Joshua. Ulayo sngow yaga jingsawa utaw pait ba, kat ba ki yarisa kanha, ulaong hau Moses, don ka jingsawa kum katma, ha kata kadara, uti ulaong, kata kamlong ka jingsawa, ki bayarisa na kabenta kabajob, limni kamlong ka jinglen yar, ki bayasya job, kalajati, kat baulawan hajan ka jaka syong dara, ulayo iyaw tau khon masi, bad ya kata ka jingsyan. Te ka jingbitar Moses kalakhebok, bad ula bret no dak ya kita ki mauleng kniap, na ka kti jong u, bad ula lempat ya ki hatrai utaw ulum, bad Moses ula shim yaw tau khon masi, ya uba kilat hau. Bad ula san ya u ha kading. Bad ula penluet jin ya u.
bat ula ber yakaru halor ka Te Moses ula keli yau Aron. Ula le ayu ni upat ba yame. Ba melawalam yakapop bakrau kat kani halor jongki. Te Aron ula yatho. Wat ai bakan me bok ka jingbitar ukan rad jonga. Me itho yau ni upat lang. Bau dap ken dakabasniu. Namar kilaya ong hanga. To thau ble yangi. Baun let haswa jongi. Na bauni Moses. Uta ubre ubalawalam no artet yangi nagari Egypt. Ngimtip syo. Laja ayu yau. Te ngalaong haki. Jar ubadon kaksiar. To launo. Kumta ken kilaya ay hanga. Bat ngalabret ti yaka hagading. Te lami no. Da uni ukon masi. Kumta Moses ula yeng haga kerdop kajaka syong dara. Bat ulaong. Jar ubahaka liang utray. Tuunwan hanga. Te kikon senrang jong ulebi baro. Kilaya lumlang hau. Te ulaong haki. Kumni uong utray. Ublay jong Israel. Tuking usenrang baro yala kawait lam halaga singkay. Batu kiru syapo bat syabar na kaway kakerdop. Sya kaway pat kakerdop. Jong kata kadara. Batu penyap no ru man ubriw. Yala upara. Bat man ubriw. Yala ulok. Bat man ubriw. Yala upara marjan. Te kikon senrang ulebi. Kilale kumba ulaong Moses. Te hagatagasngi. La kelon yap na utaw pait ba. Kumba lai hajar kirang ba. Te hagabalasay. Moses ulaong hautaw pait ba. Pilale yagapop kabakraw e. Mentate ngan salaikiw siya utray. Le si ngala ban penlong yagajing penyesuk. Namar kapop jongpi. Kumta Moses ulalit pai siya utray. Bad ulaong. Uni upait lang ulale yagapop kabakraw e. Bad kilayat hau blade. Dagaksiar haki. Henry menta. Lada men maap yagapop jongki. Te lada dakumwe. To pendam no yanga. Ngagarpad yame. Na kataka kitab jong me. Ya kaba melatho. Te utray ulaong hau Moses. Jar ubalale pop persya yanga. Yauta kenyan pendam no nakakitab jonga. Namar kata to khilet menta. To yalam me. Yauta upat ba. Sya kata kajaka ya kabangalaong hame.